Khapangni takhuk tei bukhuk song, Kok Tripura nai tongnai lukurok jorani kok panda, tinini update chwng lukurokno jorani kok pandao update rinani bagwi haino hai chini special bulletin norokni bagwi. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song puilano jeta chwng sana naimani hinkhe, norok jotono saimano Tripura hasteo tei kaisa corona virus mankha, abo Dasda, Damsarao 13 Battalion TSR ni khoroksa jawan. Bo bo haino 18 tarikh no Tripura Sundari Express bai Tripura phaimani bo kawi kaisa bogi o kalai phaimani norok jotono saimano abo, chwng kothoma rok bo phunukha, ko bogi o phaimani no twiwi, train ni bogi o kaisa bogi no o bukhuk Udaipur ni manjaknai bo bai bogi o phaimani. Hinkhe takhuk tei bukhuk tabuk boni sago corona virus to tong kwrwi bo saimani bagwi, o tamni hinai, corona virus manjak TSR ni jawan bo kwbangma jagao no gurikha. Kwbangma jagao no gurikha. Gurimani bisingo boni jodi travel history chwng naikha hinkhe travel history bo chwng mankha. Bo 18 tarik phaimani ulo 18 Dharmanagar ni railway station o phai kwlai phaikha. Aro bo Tripura Sundari Express phai, seat number 44 tongmani boni. Aroni simi bo S2 bai phaimani, kobai khe phaimani. Erpore bo 19 tarik March o 9ta o bo DM office o bo thangkha Dharmanagar. DM office kaisa Max Malkhung bai, Kanchanpur ni Max Malkhung bai DM office o thangmani. A Kanchanpur ni a Max Malkhung no bahaino tabo kaisa jaga o tonwi tonjakha, takhuk tei bukhuk chini thani manphili bai sokbai phaikha. Erpore TSR camp, bo Satnala o thangwi bo aro duty bo haino, duty bo perform khaikha 22 tarik March, 3, 22 March 3 o sentry hisabe, erpore Kanchanpur subdivision office o bono phai OPD o boni sak naini je, obo hai khe boni travel history. Tabuk abono twi Kanchanpur amchaio belai kheno kirilaijak, Kanchanpur amchaio boni logi je je borok rok contact wngkha, boni gandra phaikha, jotono quarantine o rohorjaknani bagwi tabuk naitukjagwi tongo sabo sabo. Kokha phiyaba ongkoni phasingtwi Dharmanagar PS ni 12 jona, Saikabari ni khoroknwi, tei nini SPO, tei nini Churaibari ni 10 jona, oborokno jotono list kari baikha, borokno tabuk quarantine o rohorjaknai. Aboni yagulo Kurti High School o bo haino bo wngkha. Kodomtola aroni bo haino barai 10 jona borok, obo TSR jawan borokno bo quarantine o rohorjaknai. Erpore bo contact person borok bo haino TSR jawan 13 battalion ni no borok hinkhe Bisipara, Bisipara ni bo khorok dok, tai kaisa hinkhe headquarter o bo khoroknwi rok, khoroknwi no quarantine o rohorjak kha. Abo wngkha tei hinkhe khe, obo hinkhe Satnala ni SPO rok, Satnala ni 11 jon SPO rok bai bumung chwng saliya, 11 jon SPO rok no bo haino tamo bumung tikhlaijak kha. Bumung tikhlai borokno bo haino quarantine o rohorjak kha. Phiyaba oro teibo chwng koktwma sai mankha oro, contact person Dharmanagar PS ni kisu kisu borok rok, Kanchanpur ni rok bo borok tongbaio, Kanchanpur laisowi office khainai ba nogo thangnai, aboni yagulo nogo thangkhe borok bo tabo Kanchanpur o thangwi borok rok habwi kha. Hinkhe aborokno twiwi tei contact person Saikabari ni, erpore hinkhe nini Churaibari ni borok rok, jani ja nogo borok contact wngmani pore jani ja nogo thangbai khe, aboni bagwi borokno bo joto naitugwi jagwi tongo. Phiya obono Kanchanpur amchai bo tabuk belai khe kirilaijak, lock wngwi thangjak hinkhe aborok je contact person rokno borok khariyawi haphangno chubachu khe quarantine o thangnani bagwi DM, SDM ni phaisingtwi koijak kha Kanchanpur o. Obo wngkha tinini update tei Tripura o tei kwtal khe manjakmani koktwma kwrwi kho takhuk tei bukhuk song. Hinkhe tabuk chwng phai nainai chwng world, India ni tabukni update hinkhe tabuk jora tini jora 242 jona thwikha, 652 jona sak hamkha tei 6634 jona tabuk swk jora manjakha o bemar hamya bai. Obo hwnkhe world ni jodi chwng naikha hwnkhe tinini update jodi chwng naikha hwnkhe world o tini chimino 3866 jona thwibaikha bororok. Tini chimino, tini kwtal khe 36815 jona manjakha corona virus. Tabuk total thwikha hayungo prithibio 1,06,550 jona. Total hayungo manjakha 17,35,650 jona. Obo wngkha tinini update tei 50,000 tabuk phano critical condition o tongo. Hwnkhe America chimino 1000 tini thwikha. Omo hai khe tei rogo hwnkhe Spain o 272 thwikha. Omo khe takhuk tei bukhuk song corona virus ni update hayung tei haste haktor. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norokno naitongmani bagwi belai kheno hambai. Chwng tabuk hwnkhe phari jwngjalo kwlai tongmani Tripura haste to kwbangma lukurokno chubalai tongkha norok Motha chubalai tongkha, bodol chubalai tongkha, sak chorai chubalai tongkha, je je kwrwi bigra rokno machai mani ang tongnai rokno kwbangma Motha rokno chubalai tongkha. Phatar hasteo tongnai belai kheno jwngjal kwchajak rokno bo tabo kwbangma haphang bo chubai tongo, bubagra chubai tongo, amo hai khe juda juda chwng kok Tripura bo haino chwng je chwng mansa lukurok chubamani bisingtwi chubaui tongo. Hingkhe chwng sana naima khe hai se takhuk tei bukhuk chini thani je chubamung phaio, abo bai chwng lukurokno chubamung rohoro. Abo hai khe chwng tini bo haino kwbangma lukurokno chwng je kisa, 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 kisa khe kwbangma lukurokno chwng tini bo chubakha, phiyaba chini thani phan available wngphirkha hwnkhe chwng toisa khana rogo jodi kebo chubamung rwkha hwnkhe khana rwni simi chwng toisa jara jara ki ekdom jwngjal kwchajak haphangni bo chubachu maya, tei waisa kebo phano chubajakya kho, abo hai lukurokno chwng chubamung rinani bagwi bo chatiyoklai tongo. Tei kaisa koktwma hwnkha khe obo hai Bangalore ni simi Guwahati jora chini Tiprasa rokno tubunani bagwi bahai khe tubui man abono bo chwng chatiyoklai tongo. Ba o lockdown wng tongmani jora o kunu sep sap khai 15 tarikh ni pore kebo phainani nai khe borokno bahai khe tubunani, am bagwi bo chwng khoroksa Guwahati o tongnai takhuk Sanjit Debbarma bai contact wnglai bono, boni contact number rok bo chwng kwbangma chini Tiprasa rokno rwkha. Haikhe Hyderabad o chini Tiprasa rokno chubanani bagwi chini Tiprasa rok swkangwi phaikha, abo bo kaham kok. Bangalore o bo haino chini Tiprasa rokno at least nok rogo tonwi bo chubamung rwnai, abo hai khe bo chini khoroksa bachai phaikha help khainani bagwi, abo bo kaham kok. Maharashtra o bo haino, Goa o bo haino chini borok rok chwngno chubanani bagwi phaikha. Guwahati o bo haino abo hai khe chubanani bagwi phaikha. Phiyaba tabuk hwnkhe khe Mizoram o khe lockdown tisai rijak kha. Mizoram ni kwbangma chini borok rok phainai rok hwnkhe tabuk Damsora rok kwchai tongbaikha. Damsora hwnkhe yang Khedasora rogo habwi maya wngwi kwchaui watwi bamtwi buini barinda rok kwchai tongbaikha takhuk takhuk. Belai kheno abo khairokma singcha hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sana naimai khe chwng chini chubamung kok Tripura ni chubamung phaidi chwng bui johono teibo available chono chubakha hwnkhe chini bisingtwi chubakha hwnkhe norokno chwng chubamung rohornai kha ta thibaidi lukurok kha khe lukurok teibo norokni bagwi chubachu rohornani kok Tripura ni bisingtwi. Hwnkhe haphangni phaisingtwi tini je tini chwng kaisa list mankha haphangni phaisingtwi 109 jonano chubamung rwjakha. Abo chubamung bo rwjakha nini TRP, PG, PTG tei Forest Department bwkhaktwi, mane Tribal Welfare Department, PGP, PTG tei Forest Department phaisingtwi 109 jona no chubajakha hinwi chwng list mankha, Montri Mebar Kumar Jamatia ni soi rijak. O jaga o chwng kwbangma oro Molsom, Kaipeng, Rangkhol, Darlong, joto community ni ongkhorokno chwng nukha phatar hasteo tongwi tongnai lukurokno no chwng bumung nukha. Phiya oro chwng nukha tribal welfare ba forest department hinphano tribal, Tiprasa hamkrai bedek hinphano o jagao chwng kwbangma bumung nukha, kubuni dophani rokno bahai chubajakha, abo haibo nukha chwng, hwnkhe abo chubajakha kubuni dophani lukurokno bahai chubanani abo hai provision tongkhana, hwnkhe phiyaba kwbangma Tiprasa rokno oro tongo, Das rok tongo, Chakraborty tongo, o jagao kwbangmano tongo, tei Pal rok tongo, norok nugwi mankhana Singho rok tongo. O bai khe kwbangmano mankhana chini Kormokar chini oro Rai rok mane Debbarma Jamatia jotono tongo. Hwnkhe obo wngkha chwng jeta saimanmani obo wngkha first group, je group haphangni phaisingni rang chubajakha. Tei bo chubajaknai hinwi khwnao tei kaisa lot no bo haino approve rwi tongo hinwi khwnao haphang. Hwnkhe jara jara rang maya hinwi chirigwi tongnai rok norok rang manbaiya hinwi chwng kha khaio. Phiya hai hinwi, phiya haphangni helpline no norok phone khaidi, phone khaiwi borokno approach khaidi, norokni details rohordi, norok jodi mannani, norokni joggo hwnkhe khe norok jodi jwngjalo kwbwi kwbwi kwlai tongkha khe norokno obosoi haphang chubanai hinwi kok rwjak takhuk tei bukhuk song kha ta thipaidi. Phiyaba haphangno bo sano, chono bo sano, bubagrano sano, abo hai ta khaipaidi je maya rok simino chini aro phai, mane, sani mano ba bubagrano sani mano, haphangni thani manwi bo teisa chono bo sannai abo hai rok hwnkhe khe chwng jotono lukurok bo haino kwlwk rwi maya wngnai. Abono belai kheno chwng request khaio takhuk tei bukhuk song. Hinkhe tei kaisa tini je report, abo wngkha, takhuk tei bukhuk song, corona virus tabuk phano norok to sai mano, bithi swnamjakya kho. China rogo corona virus manjagwi tongmani se hamwi thangmani negative wngwi hamwi thangma rok se haino hai tai se positive wngwi phai tongpai phiro. Aboni bagwi o corona virus idaning no, mane o oboni jwngjal painai o kok ya. China rogo negative wng thangnai rok se manjagwi tongkha, Bharat haktor to teibo problem wngwi mano. Phiyaba tini montri bokhorok bai montri okra, montri bokhorok Narendra Modi bai chini haste Tripura ni montri okra song video conference khai phainai 15 tarikh budbare no lockdown na aswk jora da wngno abono twi kok chaplaikha khwnano, abono twi montri sobha kaisa siddhanto nanai, cabinet boithok achugwi khwna siddhanto nai, aboni yagulo chwng saimankha motamoti je bisingni koktwma joto hasteno pholoklai tongo, extension Tripura hasteo bo pholokjagwi mano, phiyaba tamungno taphano chwng abo declare khaimaya, kintu pholokjagwi mano extension. Aphai hinwi se taboni koktwma takhuk tei bukhuk song, lockdown pholokjakha hinkhe thinango bahai khe sustain khainai, bahai khe cholinai, aborokno twi bono taboni simi hojak wngdi hinwi joto lukurokno chini Kok Tripura ni phaising twi koio. Norok nai tongmani bagwi belai kheno hambai, safe tongdi, kaham tongdi, corona virus manjakya tongdi, yak sudi, mask khopdi, takhuk tei bukhuk song social distance tongdi. Khulumkha. Tripura no ang belai kheno hambai rwkha, chwngno chubama bagwi. Tongwi hwnkhe tabuk chwng belai kheno, belai kheno bwkha tongthok sukha. Sir, nwng chwngno chubama bagwi belai kheno ani bwkha tongthok sukha. Sir, chwng tabuk o puisano uthugwi chwng mairung rok hati rok kisa wngwi nainani dugano. Hambai sir. Puilano Kok Tripura no khulumo. Chwng khai Haryana ni Nathokpuro tongo. Tai eko yang kumui song dara, dara tongo. Hwnkhe kai chwng oro ekdom jwngjalo kwlaijak. Tamni hwnba sini yago khoksa phano kwrwi kha. Chwng mairum paisano bo sini yago mairum kwrwi kha, tai nokni bo chwng ma nokhoya. Chwng tala rwi chobjak tongma hai se ma tong sio o jaga. Hwnkhe kai chwng oboni bagwi Kok Tripura no ma koijao chwngno jehetu chubachu rwna bagwi. Chwng tini sarigo hwnkhe tei mai si masa glak, sini yago mairum bo kwrwi kha, kunu bo kwrwi kha, rang bo khoksa phano kwrwi kha. Hwnkhe aboni bagwi Kok Tripura no ma koijago, chwngno chubachu rwna bagwi. Tai teibo lockdown bo teibo se bario hwnwi khwnao. Hwnkhe chwng para haino bo haimiya, rang bo khoksa phano kwrwi. Oboni bagwi chubachu sanjao Kok Tripura no.